Nauhaw si Maggie. Ang cute ng mata. Maggie. Nauhaw na. Sabi ko na nga ba, nauhaw. Oh. Ang mata, pink. Pag walay klase, magdula. Amang good klase kasi sem break. Tosoy, so nakaingani mo ba? Kabalo na ka magbasa? Le. Dili. Bal. Kabalo, sige. Kabalo ka mag plus. 1 plus 1. O 1 plus 1. Sige. 1 plus 1. 2. Very good. 2 plus 1. 1 plus 2. 3. Oh. Sige. Oh, 2. Isa. Di 3. O, ana, pag 2 plus 2.